Good morning, kakailan. It's Pastor's Month. Kung na October, kat na isaga na data to recognize the pastors. But in all honesty, it's unfair for the other workers, just like the evangelists, like the Bible women, like the Sunday school teachers, like the layman preachers, like the deacon preachers. It's unfair karag iti missionaries nga awan iti month para kanyada. So I say it's better nga it's the Lord's Workers Month. In all dagiti whether sikat at naikang kay iti talak nga aghandol iti Bible study han man nga masapul nga church, han man nga masapul nga kunam nga iti local church nga hanandolom, but you're doing iti trabaho ti Diyos. I commend you, iti sa iti apo. You are blessed iti datang ministry nga nangyaban iti Diyos kanyam. Ministry nga mangitakder iti trabaho na, tinaga na. Ministry that will prepare iti young souls kung iti barbarong naisalakan nga mausarmat later on para iti apo. But this morning, I am burdened to share kada kayo iti verse concerning iti panagserbi tayo iti apo para kayo nga anak iti Dios. I am reminded iti libro iti Isaiah. Isaiah chapter 6. When it comes to panagserbi iti Dios, I see it nga grasya iti Dios iti. Whether the success kat visible nga naikang ka iti ministry nga very successful kat nasawon adu kat nasawon nikan nakati apo iti adu nga idaulo kan talak kan aywanan kan pakanan. I see nga data nga success kat that is because nagapuday ta nga tataw iti Dios intalak na kanyang. It is not a mere gapus iti gagat mo, but rather, I see nga dagita nga tao, dagita nga ministry, kat intalak iti Diyos kanyam. That is a gift. It is a grace iti Diyos kanyam. You do not deserve dagita nga tao. You do not deserve nga idaulo dagita tao. Nam ni Apo Diyos kat intalak na isuda kanyam. It was verse on ijay libro ti Isaiah. When chimpu nga natay dito ari ni King Uzziah, kunak na kayo ni Uzziah kat he is just like ni David. In all the kings nga sinmarunok ni David, Uzziah is one of the best. Ada di error na nga nagbaling nalastog isuna taking the office iti may nga padi and kapos si jay inunag na di templo and the Lord dinusa na isuna nga nagka-leprosy timbubing na. And nakaadalisuna ijay nga napasamak. Nga sometimes sa pusta ada kan jay peak iti success, feeling mo kat you are so much exempted iti amin kiniapong ada kanya malapit ka na sa Panginoon iti panagkitkitam tibagi mo kat maaramin mo amin nga kay mo. But Uzziah is a good lesson. Nga when it comes, it is angwanan iti Diyos. Hanyo nga babusuan iti kinasayat iti Diyos. Ken hanyo nga susaran iti kinapudnuyo nga mang-bribe iti Diyos. Tahaan nga mabalinda tayo iti sangwanan ti Apo. The nation kat nagsangit iti panakatay ni Uzziah. And here was the prophet ni Isaiah. There was a revelation nga pakita iti Diyos kini Isaiah concerning iti heaven, iti presence iti Diyos, iti mapaspasamak di langit, while the nation kataksang sangit, iti panakatay di kingdom, the greatest king is on the throne. Sovereignly agturturaiso na, and he is not in panic, he is absolutely in control of everything amang mangyari dito daga. Whether there is di sitwasyon di langit, even dito daga, he is absolutely, perfectly in control. And he has a question. Kuna ni Apo Diyos kina Isaiah. And I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send?
And who will go for us? That is a wonderful question, iti Diyos. Aday ba kada kayo? That question kat it is not a question of ignorance, iti Diyos. Nga hana nga mo, iti kastanan nga sumaruno. I remember one time di feeling ni Elijah. Idi inanup ni Jezebel isuna kat tinmara isuna, and he feels nga may sanalangan iti lubong. But God said to Elijah, kunana, adupay dagiti daduma nga propeta nga inlamang kuhan lang siya. When God said, kini idimbaga ni Apo Diyos kini Isaiah, whom shall I send? Who will go for us? That is not a question of ignorance nga awan ti ammo iti Diyos ti mang mangyarin, kan pimpiman na iti Diyos, kan agpanpanikan iti Diyos. That is a question of challenge kini Isaiah. Anya nga nga na Isaiah, sino nga itibon ko? Sino ti mangitakder kada kami? The word nga as, referring nga dati kadua ni Diyos Ama. Studying the whole scripture, Genesis hingga na iti Revelation, rumrumwar nga ti as nga iti kat it is referring to God the Father, to the Son, to Jesus Christ, and to the Holy Spirit. Sino ti mangitakder kan sino iti mangi mapan, agsirbi, nga mangitakder kada kami. Naawatan ni Isaiah di nga that is not a question, it ignorance. Naawatan na nga he is challenging ni Apo Diyos at karkaritan na ni Isaiah iti call nga tatana awanan di mangisakit kanya na awanan di king nga nadyusan. He is challenging ni Isaiah to step up despite di dakkel nga sukat na iti panagsurot ni Apo. Now awanan di ari, will you still go for us? Awanan di king nga asidog nga naayat kanya. And probably di sumarunon kat hanga kasla kanya na. But will you still be faithful nga agserbi kanya? Uray no, anya ti mangyari kan dakas man di sumublat. Will you still stand up for what is right? Will you stand up for us? Isaiah. And Isaiah, kuna ni Isaiah. Then I said, here am I, send me. That was hanga di darasulos nga decision. That was a decision of commitment. That is a decision of courage. That is a decision nga he is willing to dare to die for God. That is a decision nga nakasagana nga maparte isunay ti Diyos, and that is a decision to live and die. Ngayon bati nga panagbiag na agbalingan na pudno isuna. That is a decision nga vow iti sangwanan iti Diyos nga Lord nuluklukok na iti parte anak. Si ka mismo timang parte kanyak nuluklukok na iti nga sapatak. And kuna ni Apo Diyos di verse 9 hingga na iti 13, then I said, tell these people, you hear indeed, but you do not understand. Kanayo nga dengdengan nyo timinsayek numhan nyo nga awatan, nyo nga akseptaran. Makitkita yo, numhan nyo nga patpat yan. Yaw awan nyo nga kang kanayon. Aday ba kanyam? Isaiah, dahito iti ministry nga ibaw ko kanyam. Dagito yung nagtatangkan ti ulo na kanyam. Your ministry, katkastoy, your ministry is to make the heart of the people fat and make their ears heavy. Shut their eyes lest they see with their eyes and hear with their ears and understand with their heart and be converted and be healed. Aday ba kada kayo? The ministry ni Isaiah, it is a ministry of hardening the hearts of the people. Iti idea tayo ti trabaho ti Diyos kat agpaadu iti membro. Haan amin nga ministro iti Diyos kat nayaban iti nga ministry. Adda tinayaban nga iti ministry da kat it is to build up the people of God na madda iti nayaban. Nga nayaban iti maysa nga grupo iti tatatao. Nga nayaban isuna to harden more iti hearts iti tatatao. Iti nga simpo. And that is the ministry ni Isaiah. How long? Aging gana madadalit a syudad kasdusak isuda. You just be there. Preach to them. But remember this. No one will listen kanyam. They will see you there, but nobody will like to listen kanyam. They will see you there preaching and preaching the whole day, but nobody awan timang kayat kanyam ngagdengag. That's your ministry, Isaiah. What a ministry is that? Malagi po yung introduction ko.
amin nga ministry ket nagtao iti Dios. No dakkel man dayta nga ministry nga naitalak kanyam, that is because intalak ni Apo Dios kanyam. Adu ti amamuk nga nagaget launay nam talagang handapi man ngagbalinmat nga nabunga kasla dagiti daduma. Naggaget dag Bible study, naggaget dag kasaba ng awan ti bunga nga nagadu nga mas deserving na kuma, but the Lord called them iti simple lang. Dahil iti point ko kada kayo kakapsat nga adipan iti Apo. Whether you are a Sunday school teacher, may isa ka nga babae leading the group iti young people, may isa ka nga young people leader, may isa ka nga womiso leader, may isa ka nga men leader, may isa ka nga elder iti church, may isa kang worker, missionary, evangelist, may isa ka nga adipan ti Apo standing for the word and truth of God. What the Lord demands is faithfulness. Kita antay basit, tahantay nga mataw-tawaw, nga we're already looking for the standard iti lubong nga ti successful nga ministry ket adu nga tao. Nagdakkel nga building, nagdakkel nga offering. It is ang wanan iti Dios. What matters most is ang wanan iti Dios is faithfulness. Be faithful, kakapsat ko nga soldado iti Dios. Be faithful. Whether dengan da ka, handa ka nga dengan, da kayo nga dengdengan nga kay kayat iti da tao, be faithful iti Apo. And remember, nga haan mo ngay pangasti bagim, that people entrusted kanyam, whether basit, ken adu, or awan. That is your God-given call. Be faithful to your call. God bless you. And this month, I see nga, it's not a pastor's month. I see it as the Lord's workers month. Whether who you are, sino ka, a simple young people, handling, sharing it is out ti Apo. This is a month where we will remember that this call ayab ni Apo kat nagtaod kanya na. Kat noon yaman tinted na kada tayo. Kat ni Apo Diyos tinagapuan na. Just be faithful, my friend. God bless you.